Паян шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшакансен професси кунӗ. Йӗрке хуралӗн службине вунсаккӑрмӗш ӗмӗртех пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче йӗркеленӗ. Совет саманинче ку уява милици кунӗ тенӗ. Хальхи ята 2011-мӗш ҫулта полици ҫинчен калакан саккун вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн панӑ. Лӑпкӑлӑха сыхлакансем кирек хӑш самантра та ҫынсене пулӑшма хатӗр тӑраҫҫӗ. Уяв умӗн хастарлӑхӗпе, паттӑрлӑхӗпе палӑрнӑ йӗрке хуралҫисене Раҫҫейӗн Шалти ӗҫсен министерствинче чысларӗҫ. Пысӑк хисепе тивӗҫнисен йышӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти полици уйрӑмӗнче патруль службинче тимлекен Сергей Ежов. Вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл алхаснӑ чухне Атӑл леш енчен вӑл 30 ҫынна яхӑн катерпа илсе каҫнӑ. Патшалӑх тата ведомство наградисемпе ҫӗршыври 15 регионти 23 йӗрке хуралҫине чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти полици капитанӗ, патрульпе пост службин взвод командирӗ Сергей Ежов ҫынна ҫӑлнӑ чухне хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн медале тивӗҫрӗ. Чыслава шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоконференци мелӗпе ирттерчӗ. Наградӑна Сергей Ежова Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков пачӗ. Кӑҫал ҫулла пирӗн республикӑра вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл алхасрӗ. Ҫак вӑхӑтра Атӑл ҫыранӗн сулахай енче канакансем йышлӑ пулнӑ. Инкеке лекнӗ ҫынсене полици капитанӗ Сергей Ежов пулӑшма васканӑ. Хӑйне вӑл лӑпкӑ тытнӑ, ҫухалса кайман. Ҫынсене ҫыран ҫывӑхӗнче тӑма хушнӑ. Кашнинех ҫӑлав тумне тӑхӑнтартнӑ. Пурне те лӑпкӑ та хӑрушсӑр вырӑна куҫарнӑ хыҫҫӑн Атӑл тӑрӑх тепре ҫаврӑнса килнӗ. Ҫапла вӑл 30 ҫынна яхӑн шар курасран ҫӑлса хӑварнӑ. 30 ҫул ытла йӗрке хуралӗнче тӑракан Сергей Ежов ҫынсене пӗрре мар пулӑшнӑ. Иртнӗ икӗ ҫулта вӑл Атӑлта путакан виҫӗ ҫынна ҫӑлнӑ. Сергей Георгиевич пирки ӗҫтешӗсем яваплӑ та опытлӑ специалист теҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе ывӑлӗ те ӑна хавхалантарса тӑраҫҫӗ.